Lai ingek tu dampu 2009 tu. Oh, ingek lah. Tu sangkek Tuangku pulang karajo. Jadi, bako dek tu takana dek manyanyian masalah gampo 2009. Dek tu taraso suasana kemasyarakatan saitu. Baik ndak tu? Ya. Yo, sabana dahsyat tu mah. Yo, tambah pancang. Yo, hoyak gadang mah. Yo. Sarang khusus sangkek tu, ya, mancaliak ka pas pulang. Itu jam ndak takana, Ngku, tu sore tu, Mak. Jam 17.16. 17.16, ya. Nah, lah tibo Ngku di apo tu, Mak, ni? Di jambatan bypass tu, Mak. Dicaliak aia galombang-galombang itu, dia nyangkek-nyangkek aia tantang aia tu. Ah, iyo. Ah, nan nampak tu boleh tolong, ya. Ah, cewek-cewek lah rabah-rabah di jalan tu, Honda. Ah, jadi, yang tentang carito tadi, baco dia lah, taruih nah, agak penasaran. Nah, jadi sahari tu, wak sadang duduak situ, wak kursi tu. Ya. Alhamdulillah, sahari tu lah siap mandi. Iyo, iyo, iyo. Wak, katiko tu kelas 3 SMP. 3 SMP, iyo, 2009 ya. H-1 ulang tahun awak tu. Nah, 30 September, Mak. Wak ulang tahun 1 Oktober. Jadi, lampu gadang badari kalua. Ya. Lampu padam. Ya, lampu padam, ya. Ndak ado balistrik je. Ah, sabab di rumah situ ado nan ereng, ado nan tangga karamik. Di teras tu tangga karamik stek dulu, terus lah. Ado nan bapisah tonggak dari dindiang. Ya. Ah, tu rumah. Ah, cuma di rumah. Ndak, di rumah pek wak kini ko. Pek wak kini. Apo tu, ya? Sloh itu kan, nan sloh ndak bagai doh. Ah, cuma nan antaro tonggak jo dindiang tu bapisah tu. Nan tonggak tu bisa dibitu-bitu ni. Ka bawah tu. Lapihnyo di bawah ndak pakai sloh, di ateh pakai slohnyo. Iyo. Tapi bayu lampu gadang tu. Ini bayu. Rumah mak, rumah meriah sudah. Meriah, ya. Ah, tu di rumah. Jadi, mati lampu. Perasaan asli tu campur aduk. Oh, semua gaduah-gaduah tu. Ya. Alhamdulillah, saat itu dan tu, apa, punyo genset. Ya. Genset tu dulu untuk dirental ka urang baralek. Ah, dirental untuk urang baralek ko, kegunaan genset ko sebagai apa? Itu sebagai pengganti penerang, pengganti listrik. Ah, itu kan jaleh. Jadi, terarah cerita sekali tu. Ya. Ah, terus. Pengganti listrik, ya. Jadi, baniatlah ni maiduan listrik ko. Listrik tu paralu minyak. Oh, iyo. Media. Yo, genset di siko lah. Kuliah minyak payahlah mancari. Ah, situ taraso kekompakan warga tu, kompak, nah, sabana kompak, nah, raso ciek. Yo, baik, ndak, wak, dalam suasana bencana mah. Ya. Kamaden-aden je lah itu, nah, ya. Mungkin. Tu ado juo kebersamaan lai. Ah, jadi, baca tu lai. Sia nan ado punyo Honda disedot minyak. Dimasuakan genset tu. Ya. Sampai full lah genset tu minyak Honda urang. Ya. Ah, tu ndak ado minyak, batua kalua. Yo, dorong tu cari minyak leh. Dan ado tinggal saketek untuk mancari minyak salanjuiknyo. Itulah inisiatif masyarakat yang dekat-dekat sekolah, ya. Ya, ado lah, ado dak 20 Honda. Honda banyak sikit lah, lah Honda lah dulu, Mak. Ya. Sudahlah. Di sinan lah nampak kekompakan kemasyarakatan awak basamo di situ. Ya. Ah, jadi untuk langkah selanjutnya, bah, jadi? Ah, iduik lampu, iyo lamo mati lampu tu. Ya. Ado 24 jam mungkin tu lampu mati. Oh, sahari, Mai? Ya. Jam 6, jam 6, jam 6 sanjo, jam 6 sanjo lah salasai iduik lampu tu. Jadi itulah bamacam carito nak didanga siko lah tu. Ya. Ah, ado lo maliang samalam tu. Ado maliang samalam tu. Di Mutaidin tu ah. Wah, lalu siko tu ah, di teras siko tu lampu tu ah. Ah, inyiak bana pas sumbayang Isya samalam tu. Kan lampu sore tu, tu sumbayang Isya urang nak. Ya. Pat, dia dah di mau sumbayang tu. Sumbayang Isya di halaman lah. Ya, ya, ya. Pasal lo tenda salah di luar, kalau di bawah tu, di muko rumah tu sampai lo, tenda salah lalu, tu semua kan. Ha. Situ taraso kebersamaan warga, walaupun taraso lah kekompakan warga. Bamacam-macam. Timbua bantuan sabun, sabun saketek dah, 20 buah timbua dah. Ah, kaka tangguang banyak 40 labiah, dan 50 buah. Dibalah duo sabun tu dibagikan warga. Bareh satekong sorang diagiahan. Ya. Yo, sarupo urang kanai musibah gadang, musibah gadang mah. Ya. Sakolah se parai 12 urang, 12 hari. 12 urang sakolah parai, ya. Sakolah se parai 12 hari. Itu nyo capek nak ngecek tu. Kadang-kadang kalau capek ndak tibo, malah melenceng dari jalan, lambek. Aku ndak takejar lai. Yo, tu tajajan tu nampak siwik, nampak di tak. Itu juo kecek tadi juo lah, Bang. Pas aku siap gampo tu, eh. Pai dalam tu kateh tu, ah. Oh, pai tu di mano, eh? Yo, kau nak buek, samalam tu yang tu sampai tu buek, ah. Pai aku samalam tu, eh. Jangan tu pai tu. Numpang nyo ndak kawan. Tanya nyo babek tu lah, tanya. Cabiak rumah ko, eh. Andes tu buntuah lah. Yo. Ya, oh, jadi rumah. Ah, lantai kaduo jadi lantai kasatu, apa, oh, ya, lantai partamo. Maram bawah tu, ah. Jadi, dicaliak rumah ko. Tonggak tu mangangu tu, ye. Ya. Ah, lah tagantuang-gantuang tu, caliak siko lah tagantuang-gantuang, siko-siko lah ratak, siko-siko lah mangangu tu. Ya. Pokok ular sakadang ko lah bisa masuak rumah, ye. Ya. Lalu se mode itu tu mah. Ndak ado sauk-sauk dek mode itu se. Macam tu. Ya. Iyo, kat taman ni. Yo, sangkek tu nan tingga sangkek tu, di rumah aku kan buat ira. Ya, tertulis ya, dos tu kan? Ya, tertulis ya, dos ni. Baca tingga. Ah, tu babarasiah ni, puin-puin nan runtuah-runtuah tu, mai. Ya. Ah, itu se barasiah ni, nan mangango tu bagian ni lai. Lalok tu itu yo. Ah, cuma malam yo ragu yo, eh. Bagecek itu lalok di lua lai. Ah, cuma angku ndak di siko doh. Di Lubek lah. Angku di Lubek kek tu. Masih sama dia, kan? Masih sama si dia. Masih aktif tu, eh. Ya. Jadi kan anak tu dah. Jadi awak mancaliak keadaan model itu lah. Rumah lain itu baca, itu tidak ada. Jangan untuk mamelok tu untuk makan yang payah. Ya. Juga taman tu, jadi. Ya. Dari dapek bantuan salah dulu mah. Dari. Ya. Bantuan tu 2011 kalua. 2011 kalua lah. Ya. Bara tahun ya gitu. Ya. Ah, itu tu maso-maso siapo manjabat tu mah, eh? Oh, Irwan Prayitno. Ya. Sakik tu baru-baru manjabat bana itu mah. Ndak salah, mangganti Zainal Bakar, ndak salah. Ndak, Mades Rahman. Sia? Damang Fauzi, Mades Rahman. Ndak, maksud aku yang gubernur gua. Ya, Damang Fauzi. Oh, iyo, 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 Damang Fauzi, Mades Rahman. Iyo, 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 iyo. Damang Fauzi jadi menteri. Iyo, angkek tu kan ado. Ah, itulah, kalualah dana 2011 tu. Iyo. Ah, itulah angku si manganajuan. Ah, itu kalau mansuang-suang tu lah siap mode pulik, mode biaso, dik. Yo, wayo dampu musibah tu lah. Kalau dicarito ndak, dan sampai taulang lai leh. Iyo, iyo, iyo. Dia taluk mancaliak oyak sajo tu. Tak kawa deh. Orang pendampung pada ada, ah, itu ndak sadar urang gini, nah. Iyo. Kalau itu, ya. Masuk awak duo dan sadar-sadar lah, nah. Ya, masuk. Ah, itulah. Ya, sekian. Itulah cerita kami pas campur 2019 lah. Assalamualaikum.